Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hala'o semináriu nasionál kona-ba moras brucelosis. Semináriu ne'ebé realiza iha salaun IOB iha kinta-feira ne'e, ho tema papél husi abordajen moras animál iha transformasaun ba moras ezootika iha karau no potensiál moras zoonótika husi karau. Sekretáriu Estadu Pekuária José Vieira de Araújo hateten, sei hakarak hasa'e númeru produsaun animál ba pursentu 20 iha tinan 5 mai, primeiru tenke halo uluk semináriu hodi hatene kondisaun animál. Ita ba oin tinan 5 nia laran ne'e, husi 2023 to'o 28 ne'e, ita hakarak hasa'e númeru produsaun animál ba 20%. Kada tinan ita hakarak hasa'e 4%. Entaun, primeiru pasu mak ita halo mak ne'e, ita mós tenke prepara. La'ós iha kondisaun di'ak de'it, maibé kondisaun aat hanesan ita-boot sira hatene katak ohin loron moras vírus ne'e barak. Entaun, liuhusi peskiza de'it, através semináriu ida-ne'e mak ita bele hatene. Partilla informasaun ba ita-nia na'i autoridade lokál sira, tantu administrasaun ho autoridade sira, ho entidade hotu, tantu nasionál, internasionál hotu, ita só servisu hamutuk de'it mak ita bele atinje rezultadu. Ida-ne'e mak ita hakarak halo para liuhusi ita-nia planu ne'ebé ke integradu, nia implementasaun mak desentralizadu. Hanoin peskiza durante ne'e ita halo hela, tanba ne'e mak ohin rezultadu ba loron ida ohin ne'e hodi atu partilla ona nia rezultadu ba entidade hotu-hotu, para nune'e ita só halo prevensaun. I durante ne'e mós ita halo ona prosesu vasinasaun, i ita-nia tékniku sira, mezmu tékniku sira ho limitasaun barak, maibé ita ho esforsu tomak, ita halo ona iha, tun ba iha komunidade para, oinsá para halo vasinasaun. Vasinasaun iha munisípiu ne'ebé-ne'ebé? Agora munisípiu hotu kedan ita halo. Oinsá ita prevensaun ba moras ida-ne'e? Moras ida-ne'e mak ita-nia prevensaun mak ne'e, só vasinasaun, hanesan moras karau ne'e, tenke iha vasinasaun ne'e kontinua la'o nafatin. I ba husu mós ba ita-nia komunidade sira, liuliu informasaun sira-ne'e mak bainhira moras, ita mós iha tékniku kada iha munisípiu sira, postu sira, ita iha, importante informasaun sira ita partilla, ita iha através liña Diresaun Nasionál Veterinária, tantu Sekretáriu Estadu nia ofisina sira-ne'e, iha ita-nia gabinete, ita sentru servisu saúde animál sira-ne'e, ita iha kada munisípiu iha. Hanesan ohin ha'u dehan, kontaktu ne'e mak importante de'it. Ha'u hanoin ita-nia moras ba vasinasaun ne'e ita iha, i tantu ita-nia hetan mós, aleinde husi ita-nia Estadu rasik, ita mós hetan apoiu husi parseiru internasionál sira, hanesan iha MDF, ou parseiru sira ne'ebé mak relevante sira. I nune'e ita mós la'ós servisu mesak, ita halo ita-nia instituisaun nasionál sira hanesan Instituisaun Nasionál Saúde Públika, ho mós Ministériu Saúde. Iha fatin hanesan, Diretora Nasionál Veterinária, Joanita Bendita da Costa João hateten, peskiza ne'ebé sira halo foka ba munisípiu tolu. Sira mós foti amostra husi suku 98, foti karau nia raan. Bainhira sira halo identifikasaun iha laboratóriu veterináriu, mak sira deskobre moras brucelosis no aas tebes. Sin, liuhusi peskiza ne'ebé mak ita hala'o, ita foka ba munisípiu tolu. Ne'ebé mak hanesan ohin ita-boot sira hatene, Covalima, Bobonaro no RAEOA. Ita halo foti amostra husi suku sira hotu kedas, 98 sukus, ne'ebé mak ita foti hotu amostra husi karau sira. Bainhira ita halo identifikasaun iha ita-nia laboratóriu veterináriu, diagnóstiku veterináriu, ita hetan katak moras brucelose ne'e nia prevalénsia aas tebes. Nune'e tanba moras ida-ne'e moras zoonótiku, ne'ebé mak bele hada'et mós ba ema, ida-ne'e mak ami halo kooperasaun ho parseiru sira para oinsá ita-ninia atendimentu ou ita-nia asaun ne'e iha plataforma One Health ninian, ou saúde ida. Para bainhira saúde animál haree ba moras animál ninian ne'e hodi halo prevensaun, i saúde ema ninian haree ba oinsá ema ne'ebé karik hetan hada'et husi moras husi animál ninian ne'e bele halo oinsá para bele halo tratamentu. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.